This is all about celebrating our dark skies and darkness, a beth ni'n gallu gweld pan ni'n edrych lan, what we can see when we look up. If you look up, what you see above your head at night is relatively unchanged from what would have been up there 2,000 years ago. Above our heads, there are millions of stars, millions upon millions of them visible to the naked eye on a clear night. Dyn ni wedi cerdded fyny I car park top mor famau a dyn ni wedi eistedd rownd tân a wedi clywed storiau am y Sêr a storiau Cymraeg a storiau am llefydd wahanol yn y byd. Dwi'n hoff iawn o wrando ar straeon. Dwi wedi bod yn fan o stories ers talwm. A mae prosiect mae mor hyfryd dod â stori wir I step yn y drws. I wouldn't say it's made me more interested in the night sky, but what it's made me more interested in is the legends and the stories around the night sky. So it's actually made me want to go and find out what else there is about that and maybe in different cultures and things as well. Dwi wedi mwynhau gael actio a clywed am storis gwahanol ac nid nhw efo ffrindiau fi a trial greu nhw. Nes I dysgu lot o pethau newydd am pethau oedd I digwydd amser hir yn ôl ac efo fatha bod o'n I byth yn gwybod bod oedden nhw'n gallu troi mewn I Sêr a pethau. Mae Sêr yn gallu gwneud pethau da a pethau hardd. Fy hoff stori oedd yr un cyntaf nath ni'n neud herwydd oedd o'n danos bod dim jyst un person sy'n gallu bod yn fwyaf gry ac mae pawb yn gallu bod yn gry yn ffordd gwahanol.